Bonjour bei Miersch TV an der Emissioun vum 31 August 2021, eiser Summersendung also. Woubäi de Summer dëst Joer a punkto Sonn ganz knéckeg war. Et war also net onbedéngt all Dag Wieder fir mam Vëlo raus an d'Natur, an eist schéint Land an déi schéi Gemeng Miersch z'entdecken. An dobäi huet Miersch zanter kuerzem eng nei Vëlospist. Endlech, muss een do soen, wëll um Enn gouf schliisslech méi wéi 20 Joer iwwer déi ominéis Vëlospist am Mamerdall geschwat an lo gouf dann mol ee Stéck vun 3,6 Kilometer ageweit. Ëmmerhin besser 3,6 Kilometer tëscht Miersch a Schëndels wéi guer näischt, a dofir waren och zwee Ministeren op d'Aweiung bei d'Schëndelzer Schlass komm. Eng Aweiung am Reen, wéi dat sech fir de Summer 2021 gehéiert. 18 Joer nodeems eng éischte Kéier am Regierungsrot iwwert dës Vëlospist am Mamerdall geschwat gouf, ass Enn 2018 dann och endlech mat dësem Stéck ugefaange ginn. E ganzt flott Stéck, dat mer dann och bei engem vun de méi raren sonnegen Deeg am Summer 2021 fir Iech gefuer sinn. A vun dëse Biller an der Sonn dann awer bei d'Aweiung, an do war nu wierklech keen Vëloswieder, an awer war d'Freed grouss fir d'Vëlospist och offiziell hirer Bestëmmung z'iwwerginn. Endlech! Wat de Schëndelser a Mierscher Vëloswee ugeet, Dir Damm an Hären, Här Minister, Madame Ministesch, kënne mer beweisen, dat mer net opginn an Ausdauer hunn. A wann een dann esou wäit ass, eis freeë kënnen, dat mer déi Gedold alt erëm eng Kéier haten, net manner wéi 22 Joer hu mer un dësem Radwee vu 4 Kilometer geschafft. Gleeft mer, et ass eng Millimeteraarbecht. E ganz grousse Merci un de Proprietären, déi eis hiren Terrain verkaaft hunn, fir dat ze erméiglechen. Et war, Dir hutt et scho gesot, eng laang Aufgab. Ech hu se net integral erlieft, mee ech hunn awer de wichtegsten Deel dovun erlieft. An ech ka mech nach erënneren, wéi mer virun e puer Joer hei stoungen, wéi mer eng kleng Visite des lieux gemaach hunn, wéi nach lescht Schwieregkeeten opgedaucht sinn, wou och e bëssen, muss ech soen, de Kolli mer geplatzt ass, well dunn een hei sur place war, deen awer gemengt huet, a leschter Sekonn misst en dat heiten erëm verhënneren. Mee ech mengen, mir hunn et hikritt. An d'Resultat léisst sech weisen. Et ass esou, datt effektiv déi Streck wierklech schéi ginn ass, wat dat, wat mer gebaut hunn, herno mécht, datt d'Leit, déi hei fuere mam Vëlo oder zu Fouss ginn oder lafe ginn, wat och ëmmer, datt dat ganz angenehm ass, datt dat se richteg kënnen d'Landschaft genéissen, och de Site hei kënne genéissen. An dat war iwwerens och ee Punkt, dee mech hei besonnesch an der Argumentatioun deemools gestéiert huet, dat ass tëschent ofzeweien, wann een ofweit tëschent engem protegéierte Site, ob et elo ass wéinst der Natur oder wéinst dem Denkmalschutz, da muss et awer ëmmer och nach esou sinn, datt esou e Site muss accessibel fir de Mënsch bleiwen. Ënnert anerem hunn och Ëmweltfroen d'Realisatioun gebremst gehat, schliisslech geet d'Pist zum Deel duerch eng Natura 2000 Zon. Et ass méiglech, Infrastrukturen ze bauen, och op sensibele Plazen, wa mer eis dann awer och eens ginn iwwert, dass mer zum Beispill op enger Bréck e Gitter dra maachen, fir dass d'Waasser ka rafléissen an d'Gewässer, d'Quellen net gestéiert ginn, dass mer et méiglech maachen, dass eng Integratioun stattfënnt. An dat ass alles hei geschitt. Jo, dat kascht Aarbecht, mee am Endeffekt wäerte mer déi Krisen, déi mer am Moment hunn, vu Verloscht un Aarten, wou mer och als Mënsch eng besonnesch Responsabilitéit hunn, d'Aartevillfalt ze erhalen, eis Natur ze erhalen, déi eis all Liewensmëttel liwwert a propper Drénkwaasser, genau sou wéi d'Klimaziler erreechen. An dofir ass et och wichteg, dass mer den Equiliber hikréien. An dat ass hei an dësem Fall tatsächlech geschitt. De Verkéiersminister huet nach betount, datt 50 Prozent vun den Autosbeweegungen zu Lëtzebuerg Strecke vu manner wéi 5 Kilometer sinn. An Dir gitt mer bestëmmt Recht, wann ech Iech soen, datt souguer bei enger komplizéierter Topographie eigentlech den Auto mat senge ville Päerdstäerkt, déi en ënnert der Hauft huet. sécherlech net onbedéngt gebaut ginn ass, fir esou kuerz Distanzen zrëckzeleeën. Ech mengen, dat sinn Distanzen, déi eegene sech extrem gutt virun allem fir de Vëlo. Dat si wierklech déi typesch Distanzen, wou ee ka ganz gutt mam Vëlo maachen. D'Viraussetzung, datt dat awer gemat gëtt, dat ass, datt déi Weeër, déi dann zrëckgeluecht ginn, datt déi sécher sinn, datt effektiv eng Infrastruktur besteet fir de Vëlo, déi mécht, datt de Vëlo gemittlech kann, onofhängeg vum normale motoriséierte Stroosseverkéier, ka fueren. Vëlospisten ass eng Saach, eng gutt Saach, mee och dat ronderëm muss stëmmen. Net all Vëlosfuerer ass e gebuerenen Charly Gaul, Annick Frantz oder eng Elsy Jacobs. Et ass dofir elementar, dat esouwuel Bus, Zuch an Tram esou ausstafféiert sinn, dat een mam Vëlo däerf matfueren an dohi kënnt, wou een säin Tour wëll ufänken a genéissen. Dëst Zil ass och fir déi Leit, déi et op d'Schaff wëlle fueren oder déi Leit, déi an hirer Mobilitéit ageschränkt sinn. Den Auto bleift, egal wéi mer et eis dréinen a kéieren, nach ëmmer e Bestanddeel vun eiser Mobilitéit an dowéinst si Parkplazen, Parkhaiser wichteg fir déi kënnen no de Reegelen ze parken. A wann d'Regierungsvertrieder schonn do sinn, da kann een och nach op aner Problemer opmierksam maachen. Ronderëm d'Schëndelser Schlass esou wéi op der Schëndelser Streck fir an d'Stad solle mer also nach en Effort maachen. Éischtens, dem Schlass ze beliewen. Kann net sinn, dat de Staat fir ganz deiert Geld investéiert an dann de Leit oder den Tourismus verbidden kucken ze kommen oder mat vill Hindernisser an den Wee leeën. Zweetens, Parkplazen, déi mer jorelaang versprach kritt hunn. Drëttens, dem, a fir mech de wichtegsten, wat d'Sécherheet ubelaangt, op der dëser staark befuerener Streck gerecht ze ginn, egal wéi laang mer eis am Krees dréinen, Här Minister. Mer sollten, ech behaapten, mir mussen endlech eng Léisung fanne fir déi Kräizung am Agank vu Schëndels, wann Der vu Miersch kommt, Richtung Keespelt, Goussel a Koplescht ëmzebauen. Ze vill Accidenter si genee op dëser Plaz scho geschitt a gleeft mer et, ech weess vu wat ech schwätzen als Schëndelser Awunner a Pompjeesmann. Suerge mer dofir, dat esouwuel d'Natur respektéiert gëtt beim Ëmbau, a mer gläichzäiteg eng adaptéiert Léisung sichen a fannen fir all déi, déi op dëser Streck ënnerwee sinn. Ech si sécher, datt mer fir béides eng Léisung fannen. Déi eng kënnen dann vun hei aus sech dann op de Wee mat iwwer de 4 Kilometer neier Vëloswee, déi 23 national Vëlosweeër op déi 600 Kilometer ze entdecken, an déi aner hunn e Stéck méi Sécherheet op eise Stroossen. An duerno war et dann awer Zäit fir d'Pist och offiziell anzeweien an och e klengt Stéck ze fueren, wann et och wéinst dem Wieder quasi onméiglech war déi ganz Streck ze maachen. An natierlech gouf och op dëst éischt an hoffentlech net lescht Stéck vun der Vëlospist a Richtung Mamer geprost. Ze hoffen bleift, dass et net erëm 20 Joer dauert, bis dat nächst Stéck ageweit gëtt, mee mir sinn optimistesch, well och nom Reen kënnt ëmmer erëm d'Sonn. An deem Sënn, Vive de Vëlo an vive op de Vëlo an lass an der Hoffnung, dass mer vläicht elo am Hierscht nach bessert Wieder kréien, wéi dat hei bei der Aweiung an och dacks dëse Summer de Fall war. Bei esou Aweiungen, bei alle Manifestatiounen a Fester, déi gefeiert ginn, ass ëmmer ee Service vun der Gemeng besonnesch gefuerdert, de Service de Régie. An dee wëlle mer Iech haut mol eng Kéier méi am Detail virstellen, wëll si sinn déi, déi kucken, dass d'Gemeng Miersch propper a gepfleegt ass, dass technesch alles funktionéiert oder gefléckt gëtt, de Wues geméint an d'Spillplaze sécher sinn. Dat sinn awer nëmmen e puer vun de Saachen aus dem enormen Aufgabeberäich vum Service de Régie, deen säin Atelier zu Biereng huet. Deen Atelier war och ganz uerg vum Héichwaasser Mëtt Juli getraff ginn. Eis Biller an d'Interviewen sinn allerdéngs schonn virun der Naturkatastroph gedréint ginn. Eng Gemeng An der Gréisst vun der Mierscher Gemeng huet si verschiddenst Aufgaben ze bewältegen, fir hire Matbierger de beschtméiglechen Service ze bidden. Duerfir hu mir déi verschiddenste Leit mat den ënnerschiddlechste Qualifikatioune bei eis schaffen. Eise Service Regie ass opgedeelt a siwe verschidde Servicer. Eise Service besteet aus 63 Leit mat mir zesummen, déi Dag fir Dag probéieren, de Matbierger vu Miersch de beschtméiglechste Service ze bidden. Service Régie, deen ass esou wichteg wéi de Samu oder wéi d'Pompjeeën. Well een e braucht, muss en do sinn, muss e présent sinn. Et kann een net laang waarden. Ech huelen einfach e Beispill, Wenn d'Waasserleitung, mir hunn iwwer 100 Kilometer Leitungen hei an der Gemeng leien, a wenn et eng Fuite ass oder wenn eppes ewechgerappt ginn ass oder wenn ee mierkt, datt kee Waasser méi aus dem Krunn kënnt, da geet den Telefon direkt waarm. Mir hu jo eng Permanence 24 op 24 fir den Dépannage Service Eau an dat muss awer och ëmmer direkt mat zwee, dräi oder véier Leit opgestockt ginn. A wann et méi eng grouss Fuite ass, da musse mer och selwer esouguer en Entrepreneur fannen, deen och direkt bereet ass fir oprappen ze kommen. Des Weiters muss mer och wëssen, datt de Service Régie och do zoustänneg ass fir d'Mainen, dat gesäit ee jo am meeschtens, mee och fir den Entretien iwwer d'Gebaier. Mir hunn iwwer 70 Gebaier an eis Leit mussen jo och déi Gebaier ënnerhalen. Et ass all Dag e Krunn, dee rënnt, et ass all Dag eng Lut, déi net geet. Ech schwätze vun de Schoulen, Maison Relaisen, d'Sportshalen. Mir hunn natierlech och nach eis 3 Portieren, déi dat och ënnerhalen, mee eleng kënne se et och net maachen. Dofir ass gëtt ëmmer geruff vun deene verschiddenen Ekippen, datt se do eng Hand upaken. Bei is ass et esou, datt Bal all Ekipp hiren Viraarbechter huet a mir is moies virun der Verdeelung vun der Aarbecht eng Kéier kuerz gesinn. Duerno ginn d'Viraarbechter erof a ginn de Leit hir deeglech Aarbechten. Eng Kéier d'Woch treffe mir is am Reuniounssall, wou mir iwwer Saache schwätzen, déi gelaf sinn, déi nach kommen oder wou Problemer sinn. Ech gesi mech just als klengen Deel vun engem System. An deem System géif et net ouni meng Viraarbechter, déi Dag fir Dag eng ganz gutt Aarbecht leeschten, funktionéieren. Si fueren all Dag op d'Chantiere kucken, datt d'Aarbechte sou gemaach ginn, wéi se solle gemaach sinn. Ouni si wär déi ganz Organisatioun net méiglech. Mir hunn iwwer 40 Spillplazen hei an der Gemeng an ganz schéiner. Ech wëll einfach, ech ernimmen elo scho mol eleng de Park, wann ee gesäit, Dee Park huet jo an déi 20 Hektar. Ech mengen, dee Succès, deen en huet, deen huet och e Pak Aarbecht. Ech mengen, d'Leit hunn dat ganz, ganz gutt och erkannt. Mee do si ganz vill Leit, déi dru schaffen, datt et och emol propper ass an datt och geméint ass. An d'Spillplaze mussen am Stand bleiwen, well mer jo och ganz vill Kanner hunn, déi do drop spillen. A mir däerfen eis jo net erlaben, datt do eng geschitt. Dofir gëtt och, dat gehéiert och zum Service Régie, fir dat do ze ënnerhalen. Jo, mir hunn elektresch Gefierer. Allerdéngs besteet de Mierscher Fuhrpark aus 43 Gefierer, vum décke Bagger bis Stroossekierbiischt. Do ass et natierlech net méiglech a sënnvoll, iwwerall elektresch Gefierer ze hunn. Mir probéieren awer esou wäit ze goen, datt mer, wou et méiglech ass, och Elektrogefierer oder Maschinne kafen. Is Viraarbechter zum Beispill fueren all Dag mat Elektrogefierer duerch d'Gemeng fir déi eenzel Chantieren ze kontrolléieren. Och a punkto Maschinne gi mer de Wee vun elektresch ëmmer méi wäit. Dat heescht Heckeschéieren, kleng Blosapparaten, Kleng Motoseeë fir opzeäschten hu mir mëttlerweil an isem Repertoire. Mir hunn den Service forestier erëm gegrënnt mat 4 Leit, wou ënner der Opsiicht vun eisen zwee Fierschteren, de Jean-Marie Klein an de Gilles Songy, well d'Gemeng Miersch jo iwwer 1.300 Hektar Bëscher besëtz hunn. An mir mierken ëmmer méi, datt mer net ëmmer déi Aarbechte gemeet kréien, déi musse gemeet ginn an eise Bësch, well an de Bësch muss geschafft ginn. An do hu mer elo 4 Leit, dat gesäit een och. Déi wäerten och elo an Zukunft en Traktor, e Schleeftraktor hunn, well mer och mat de Leit, déi ëmmer geschleeft hunn, déi gi elo esou lues a Pensioun an dann hänkt een ëmmer vun enger Firma aus an dann ass ee vläicht net zur Zäit do, wann eng Kéier e Bam an engem Wee läit oder esou, da muss een ëmmer erëm waarden, datt eng Firma kënn. Dat ass, déi kommen elo vläicht nach net esou séier, wéi een et gär hätt. D'Gemeng Miersch ass eng ganz lieweg Gemeng, wou ganz vill Fester och gefeiert ginn. Mir hëllefen de Veräiner andeems datt mer hinne Material zur Verfügung stellen an et och liwweren. Zwee Fester stiechen allerdéngs ervir, wou d'Gemeng den Haaptorganisator ass. Dat wär zu engem den alljärleche Chrëschtmaart an all zwee Jar ass de Luxembourg Balloon Trophy hei bei is am Park. Beim Luxembourg Balloon Trophy ass et esou, datt mer bis zu 25.000 Leit ee Weekend am Park haten. Dat bedeit méi wéi duebel esou vill wéi d'Awunnerzuel vun der Mierscher Gemeng. Dëst sinn dann Zäite wou d'Leit alleguerten aus dem Service Regie gefuerdert sinn an eng exemplaresch Leeschtung bréngen an och keng Iwwerstonne scheie fir d'Mierscher Gemeng. Ech mengen, et si Paien, dat ass jo natierlech normal, datt déi Paie mussen alleguer bezuelt ginn, mee et mussen, d'Gefierer mussen all Joer kaf ginn. Ech mengen, wann een elo kuckt hei, d'Gemeng Miersch, wat 6 Leit do schaffen, brauchen se an eng grouss Gemeng, déi iwwer 50 Kilometer carré grouss ass, dat ass och vill ze méinen, och vill ze schaffen. Do brauch een och anstännegt Material. All Joer hu mer am Budget zwëschent 400 an eng Millioun Euro fir Maschinnen ze kafen, well déi, oder Autoen. Ech mengen, wa mer 8 Ekippen hunn an déi Leit gi mat zwou oder dräi, do brauchen se och hir Gefierer. Mir hunn och eng hallef Dosen elektresch Autoen, wou et méiglech ass, da wäerte mer och elektresch Autoe kafen. Wou et awer net méiglech ass, dann fuere mer awer viru wéi traditionell. Mir sinn, fir ze soen, ganz genau wat kascht, ass schwéier, well et muss een och wëssen, datt mer eis Gebaier wéi d'Schoul a wéi d'Maison Relais, d'Kulturhaus, déi ginn och vun externen Firmae gebotzt. Dat gehéiert och zu deem, zu am Service Régie, mee déi si jo net am Service Régie, dat sinn extern Firmaen. Mee ech géif mech avancéieren, datt et ëmmerhin zwësche 4 a 5 Millioune kascht all Joer. Jo, de Cliché existéiert nach ëmmer. Allerdéngs ass et esou, datt mir genau wëssen, wat is Leit a mir selwer all Dag leeschten, an dofir brauche mer och kee schlecht Gewëssen ze hunn. Den Service de Régie ass also permanent am Asaz a war dat och wärend dem Héichwaasser Mëtt Juli an och nach déi Deeg an Wochen duerno fir opzeraumen an ze botzen. Och den Atelier selwer gouf uerg getraff a mir maachen an enger vun den nächsten Emissiounen e Réckbléck an Bilan vun der Naturkatastroph. Miersch ass bekanntlech eng Gemeng mat ville Schoulen. Nieft der Grondschoul, dem Lycée Ermesinde, dem LTPES an der neier internationaler Schoul AIMAP, déi lo fir d'Rentrée opgeet, fënnt een zu Miersch awer och den INL, den Institut National des Langues. Mir enseignéiere virun allem Sproochen. Mir hu Lëtzebuergesch, Franséisch, Däitsch, Englesch, Italienesch, Spuenesch, Portugisesch, Chinesesch an och elo hollännesch Coursen. Do niewendrun organiséiere mir awer och de Sproochentest. De Sproochentest ass deen Test, deen ee muss maachen, fir déi lëtzebuergesch Nationalitéit ze kréien. A mir si generell awer och e Centre de certification fir international Examen, sou wéi den DELF, DALF am Franséischen oder och nach den IELTS am Engleschen an nach ganz vill aner international offiziell Examen, déi mer och niewent dem Sproochentest nach organiséieren. Et dréint sech also alles ëm Sproochen am INL, deen op e puer Plazen am Land ass an eben ënnert anerem zu Miersch. Ech ka jo net soen, dat ass eis Annex am Norden, well Miersch ass jo net am Norden, mee Miersch ass eis nërdlechst Annex. Dann, dann hu mer och nach eng Annex zu Esch um Belval an eist Haaptgebai ass um Glacis, déi, déi al Europaschoul, soen ech emol. Dat ass, dat ass dat gréisste Gebai, wat mer hunn. Nieft villen anere Sproochen gëtt also och Lëtzebuergesch hei geléiert a jiddereen huet esou seng Grënn, firwat en eis Sprooch wëll léieren. Et sinn natierlech och Leit, déi Lëtzebuergesch léiere fir d'Nationalitéit ze kréien, dat ass keng Diskussioun. Et gëtt oft gemengt, datt dat den Haaptgrond ass, firwat d'Leit Lëtzebuergesch léieren. Dat, muss ech soen, kann ech awer net bestätegen. Also Si léieren och Lëtzebuergesch fir sech z'integréieren. D'Leit léiere Lëtzebuergesch, héiert een och ëmmer erëm, als als Respekt virum Land wou se wunnen, well se déi Sprooch och wëlle schwätze vun deene Leit déi do wunnen. Si léiere Lëtzebuergesch well hire Patron dat gär hätt, fir hir Aarbecht, respektiv fir hir Chancen um Aarbechtsmaart ze vergréisseren. An eppes, eppes Flottes, wat een och ëmmer erëm héiert, ass, datt se Lëtzebuergesch léiere fir, fir hir Kanner ze verstoen, well hir Kanner ginn dann deemno wéi hei zu Lëtzebuerg an d'Schoul. Si léiere ganz natierlech Lëtzebuergesch an d'Kanner schwätze Lëtzebuergesch ënnerteneen an d'Eltere verstinn net, wat se do sou schwätzen. Duerfir ass dat och ee Grond, firwat d'Leit Lëtzebuergesch léieren. Da kommt mir ginn mol an sou eng Klass kucken, wou Lëtzebuergesch geléiert gëtt a ganz einfach ass dat net ëmmer am Ufank fir eng nei Sprooch ze léieren. Dat éischt ass scho mol d'Motivatioun. Also d'Schüler mussen eng gewësse Motivatioun matbréngen, wat vläicht net ëmmer esou einfach ass, well se och ee chargéierte Programm hunn, well se vläicht vun der Aarbecht kommen. Mee déi meescht, muss een awer soen, si schonn immens motivéiert. An eng Schwieregkeet ass vläicht, dass vill Leit net méi wësse wéi ee léiert. Si hu scho vläicht ee gewëssenen Alter oder hunn d'Schoul schonn laang hannert sech gelooss, wëssen net méi genau wéi wéi geet een do erun. An dat mengen ech muss een och erëm léieren. An zudeem ass et e bëssen d'Schwieregkeet wann d'Leit vläicht keng däitsch Basis hunn, also wa se net genau Wëssen, wéi fonctionnéiert dat, deen Opbau vun der Sprooch, wéi mussen se do virgoen, dat ass net esou einfach. A wéi léiert een eng Sprooch am beschten? Natierlech andeems een se schwätzt. An dofir ass d'Sprooch vum Cours och Lëtzebuergesch. Meeschtens. Mir si supposéiert fir just Lëtzebuergesch ze schwätzen, dat geet awer net ëmmer. Heiansdo muss ee leider e bëssen iwwersetzen an et muss een natierlech och seng Hänn a seng Féiss gebrauchen. Heiansdo muss ee molen, mécht een dat mat allem wat een huet. Fir vläicht och eppes dann z'erklären. Eis Sprooch ass net ëmmer einfach, dat ass gewosst, mee d'Schüler ginn sech gutt drun, och mam Schwätzen. Ech heeschen Afaf, ech kommen aus Syrien. Ech wunnen zu Dikrech, zu Lëtzebuerg, zu Dikrech zënter 4 Joer. Elo léieren ech Lëtzebuergesch fir fir eng Aarbecht zu kréien an fir Lëtzebuerger Nationalitéit kréien. An ech hu vill Frënn. Ech wëll mat hinnen schwätzen. Ich mache Cours fir später de Nationalität ze bekommen. Das Problem wo ich hab, ich hab zu viel Sprache wo wo mit dem Luxemburger fast selbe sinn. Mit dem Schwätze isch nach schwer wege wege Vocabulaire, aber im Verstehen isch schon fast alles gut. Ech ech heeschen Rim, ech kommen aus Syrien, ech wunnen zu Lëtz zu Lorentzweiler. Ech léieren Lëtzebuergesch, well schwätz mat mein Kanner, mat de Leit, sichen Arbecht. Jiddereen huet also seng perséinlech Ursaach fir an den INL ze kommen. Mierkt een dann awer och, dass och mol Schüler kommen, déi quasi forcéiert sinn, déi also just kommen, fir d'Lëtzebuerger Nationalitéit ze kréien? Et mierkt ee sécher, dass och Leit dobäi sinn, déi net grad esou motivéiert sinn. Dat mierkt een. Mee et muss ee soen, et muss ee se awer da matrappen. An déi meescht kritt een och wierklech matgerappt. Ech menge mir probéiere jo een interaktive Cours ze maachen, ee flotte Cours ze maachen. Mir probéiere Spiller ze maachen. Mir probéieren dat e bëssen, et ass elo net wierklech just Sproochdrummen. Also mir probéieren dat schonn flott ze maachen. A meeschtens kritt ee souguer déi bëssen Onmotivéiert och motivéiert. A wéi an all Schoul gëtt natierlech um Enn och dat, wat ee geléiert huet, getest. An eise Klasse kréien d'Leit duerno e Bilan des compétences. Do kréie se, deen ass agedeelt a 4 Kompetenzen, dat heescht an d'Liesverstoen, an d'Héierverstoen, an de mëndlechen Ausdrock an an de schrëftlechen Ausdrock. An do kënnt dann ëmmer drop stoen, voilà, Dir hutt deen Niveau am mëndlechen Ausdrock gepackt oder net, Dir hutt deen Niveau am schrëftlechen Ausdrock gepackt oder net. An a Basis vun där Evaluatioun, déi all Semester an de Klasse gemaach gëtt, kann ee sech dann erëm an deen nächsten Niveau, an deen nächste méi héijen Niveau aschreiwen oder eventuell nach eng Kéier an dee selwechten Niveau, wann et net duergaang ass. Vläicht hutt der jo och elo Loscht kritt nach eng nei Sprooch ze léieren, da kuckt iech mol d'Offer vum INL eng Kéier un. Jo, an ech giff iech jo elo och gären op Chinesesch oder Hollännesch Äddi soen, mee da muss ech mech och fir d'éischt mol nach beim INL aschreiwen. Dofir bleiwe mer haut mol nach beim Lëtzebuergeschen. Ech wënschen iech nach e schéinen Rescht vum Summer, genéisst eventuell nach är Vakanz an elo schonn alle Concernéierten eng gutt Rentrée an zwou Wochen. An da si mir mat Miersch TV och schonn erëm fir iech do. Bis dohinner bleift gesond a monter, villmools Merci fir d'Nokucken an bis geschwënn.